Hah? Batuk-batuk sekeluarga? Jadi ceritanya tiba-tiba adik ketahuan makan es krim, guys. Loh, kok adik makan es krim? Udahan deh, nanti batuk loh. Malah Abang Saka yang makan dong sekarang. Terus Mama bilang, Loh, Abang Saka makan es krim? Udahan dong, nanti batuk loh. sekarang malah Mama yang makan es krimnya. A few moments later. Tuh kan, jadi batuk berjamaah deh.